Pakistan añáre bek loi di, ainde añí yó fúañti duniyar mazé kúcir sáte Happy New Year ore celebrate gorí faribálla buli moka gorí dibo buli añí hé acá gán gorír. Ji, ji, añár ahéri sual ede, one de Assalamu alaikum. Duniyat mazé asé de hár ek komiunitir hár uggúa insáne fottí ek noya bosóror foóila macór 1 tarík kisím bokisímor acá loi becá-becí kúcir sáte noya bosóroré falon goilleyó, Bangladecót sáhara loiyé de Arkanor wotoni koum Ruáingga ókkolé dilot mazé becá-becí perecani ar acá loi e bosór noya bosóroré yadgiri goijjé. Koksbazar kempor Ruáingga ókkolor tonzim Arkan Rohingya Society for Peace and Human Rights or chairman Daktor Muhammod Zubair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Muhammod Zubair. Añí óilam de Arkanor Mongdu Dounor Wacca Somoinna hode iyanor. Añár age óiye de 63. Toi añí Bangladec aiccí de 2017, 25 August or mazé. Ji, one ehón Bangladecor hon kempot mazé táko, ar ki goró? Ji, ji. Toi añí Bangladecor refugee camp, Kutupalong, Camp 1 W, Block C8 or mazé táki. Toi aiccí de din dóti aijja foijjonto añár Ruáingga community r justice olla, peace olla, toi bade repatriation olla, añí Arkan Rohingya Society for Peace and Human Rights íbar mazé ham gorí. Ji, ji, onora hodún Bormar Arkanor wotoni koum ói baade onorare Bormar hókumote zulum goríyore Bangladecor mazé muhajir gorí félaiye. Aijja de asé noya bosóror foóila din goille gái, e noya bosóror foóila dinore hondilla goríyore kempot mazé yadgiri gorór? Cúkuriya. Añára óilam de decsára koum no, añára hodún hotónola koum, añár dec Arkan. Añár Arkanottú añáre, añár Ruáingga community beggúnore Cía Fosom Buddhist zodi Mog community ye mari dóri añár decán hári loi aijja ar zonor decór mazé refugee banaiye. Ar zonor decót añí ziyólor asamir dhoilla gorí kúla ziyólkánot táki. Ek nombor, añár beca beci perecani yián. Dui nombor, fottí bosór fúrai deli goi, fura world ot zedukkún human being ól asé, hítara ekkán ekkán ói noya dream, tarar future olla buli loiyaré Happy New Year ore celebrate goré. Aijja fura duniyaiye tara zar zar future or dream loiyaré fura world or toi dhoilla bodhoilla zagar mazé toi Happy New Year celebrate gorédde yiánot añí beca beci perecan. Aijja añár decór mazé añí táitam buli hítarar fúañti ek dhoilla same ekkán dream loi, yáto añáttu individually alok ekkán dream loiyaré añár future olla buli añí yó celebrate goittám de no né. Aijja añí foror decót ziyólkánat asamir dhoilla gorí tákiyaré sukór faní félai de, yián beca beci ohoman añár dilot bari háiye. Ji, ji, añár dusra nombor sual ede, onora hodún Borma Arkanor wotoni koum ói baade onorattu Bangladecor Koksbazar kempot mazé muhajir hásiyote zindigi gorá foredde yiánor mazé ki feel gorór? Ar ze uggúa noya bosór goille, e noya bosór ibát mazé onora noya goríyore duniyattú ki acá ummid gorór? Ji, ji. Añára hodún decwala koum ói baade, añár decót añí azador sáte freedom hísabe mone hoó de engori bái dilam de hodún koumore, aijja ek dekka bosór Buddhist hodúne, Mog hodúne, añár hók hári loi, añáre ar zonor fiçor uore tuli diye, hítar fiçor uore hé decór ziyólkánar mazé ziyólor hodir dhoilla táki de yián beca beci ohoman de ohoman. Aijja duniyaiwala Happy New Year celebrate gorédde zar zar dream loi. Añí yó héndilla ekkán kenza gorír, kemor bútore sukór faní félai. Acá gorír, ar duniyaró request gorír, añáre ziyólkánattú añáre azad gorí, bole no fari buli hári loi de. Hé sontaras ókkolottún añár hókkán duniyaiye international law motabek añár hókkán añáre bek loi di, ainde añí yó fúañti duniyar mazé kúcir sáte Happy New Year ore celebrate gorí faribálla buli moka gorí dibo buli añí hé acá gán gorír. Ji, ji, añár ahéri sual ede, one de asé Cox's Bazar kempot mazé Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights or chairman hásiyote, Rohingya ókkololla mehénnot gorí aiyó de endilla ekzon Rohingya activist hásiyote, Rohingya ókkolor mosolar babote noya bosóror foila din yiánot mazé duniyair hañsé ki message dibolla só? Ji, ji, ji. Toi añí uggwá human right defender, añár nizor community r hók olla, justice olla, peace olla, reparation olla ham gorí de, héndilla uggwá activist hísabe añí aziya noya bosóror foila tarikor din fura duniyar insanore e message cán dito sai. Añí uggwá insan, toi aziya oinno oinno insanor dóilla, añí aziya azad, freedom óiyaré, añí Happy New Year ore celebrate gorí no fari de tolla, fura duniyaire e hotán firi request gorí, fura duniyaye, duniyar lot ole táki, añáre sáñt di, modot di, añár decánor mazé añáre arekbar loi zai dibolla de, ainda tarár fúañti ek tebilot, ek nozorot, ek dilla dream loi, tarár fúañti Happy New Year ore celebrate gorí faribólla. E bosór Happy New Year ore zar zar dream loi loi, te te celebrate goríbo de ere, añár Rohingyar yad rakí, añár Rohingya community re tará duar mazé córik gorí, ainda añára yó nizor decót zai, tarár fúañti same ek dilla dream loi aré modot di, añáre tarár fúañti banaibolla buli, añí beca beci acá gorí.